Yes, comrades, mwaswera bwanji na mwazuka bwanji kapena naso muli bwanji. Comrades, tiziyankhulabe as usual. Kuona kuti zikuyenda bwanji. Comrades, pena tikamasangalala tisamakhala nthawi zonse positive. Ayi. Komanso mwina kumakhala negative. Ayi. Nthawi zina tizikhala thinking in a balanced way. Zisankho zachitika, tachoka kutali kwambiri, tathamanga tayankhula paka ena kusasa mawu kufuna kuti chilungamo chioneke, dziko lathu likhale ndi mtsogoleri wabwino. Tayesesa atu Amalawi kunena zoona. We have campaigned. Koma there's one thing that I've noted, Amalawi nonse anzanga kuzipani zosiyana-siyana. Kampeni zathu zimene tikupanga ku Malawi si kampeni zenizeni zoti can bring change in this country. Ayi. Makampeni amene tikupanga ku Malawi kunoko ndi achimizimizi so. Si makampeni oti munthu kumanyadira kuti wawina chisankho wapanga kampeni yabwino. Ayi, sitinafike level imeneyi. Tidakali kumbuyo kwambiri maganizo mwathu ndikapangidwe ka kampeni. For example, when I can ask you a question, comrades Malawians, ndichifukwa chani mwavotera mwavotera APM pa chisankho chimene chichi? Ndichifukwa chani simunavotere Chakwera? Ndichifukwa chani simunavotere Daso Kabambe? You find that the reasons are very, very, very unclear. Yeah, timaona ngati kuti Chakwera wina, that's why tavotera APM. That's not a good campaign. That's not a good way of making or giving someone votes. Timaopa kuti MCP ikawina, tipitira kuvutika. That's why tavotera APM. Timaona ngati Daso Kabambe wayamba kumene ndale, timaona ngati Chakwera wina, ndi akawina, tivutikabe. Timaopa kugala mavoti, kuti tikampasa mavoti Kabambe, atawine ndi APM. Of course, when you want to win a game, yeah, you can win it. But when you think like that, you give votes like that, mwampasa vote APM wawina. APM sana pa campaign itu. Antamena matama kwambi pa ground alali Daso Kabambe ndi ndana Chakwera. APM kumpota nakupanga pang'ono. So what I'm trying to say is Amalawi tikamapanga celebrate kapena tikamakamba za zisankho zathu tisamangona ma results wawina ndani, walephera ndani, wachiwiri ndani, wachitatu ndani. Let's go deep. Tipangeko improve the way of doing things. Pomasintha boma. And this I'm not blaming a DPP kuti awina. I'm not blaming MCP kapena supporting kwadana nawo kwambiri MCP chwaluza. Komanso I'm not saying kuruza Kabambe chwa sana tenge mpano wa president na oso alakwisa. But let's think deep. Muzana kuti chambi 1994 timangovota ngati kuti amwende zazibwana basi. Anthu amene timayika pa mpando fundo zawo zenizeni zimaveka bwinobwino. We always campaign out of fear of unknown. Not basically kumaona fundo zimene Amalawi akhuza kuzitenga ndi kugwirisa ntchito. For example, a good example, tikambe campaign zathu mene zayendera. Munthu amene amadinda fundo zabwino pa campaign imene iyi anali Daso Kabambe. Ndi mene nyengo ilili with this economical crisis tinayo. Chuma chathu sichikuenda bwino. Daso Kabambe amapereka fundo zabwino kwambiri. And Amalawi ifeyo timatenga fundo zija amene timampangira campaign. Like me, I was getting everything what Kabambe was telling the people. Inene matenga fundo zija kumanga pasa Malawi. Koma Malawi feedback amatipasa tu Malawi. Tinene zone. We used to get feedback from people amene timapasa message ya Kabambe. Akabambe mukawasankha azapanga izi ndizi anthu amakhutira bwinobwino. Koma anthu aja in return amatuza fundo. Zomwe Akabambe sizinauze. Timalephera kuwafikira munjira zosiyana-siyana to reach him, to tell him fundo zene munena Akabambe zabwino. Koma kumamizi ukuku zoena akufuna niyo mutapanga akuti mpangeko improve apapa kapena mwaunikire kwa apapa. People are telling us. In the campaign hii, I'm speaking out of experience. Ka kuchipani cha UTM, ka kuchipani cha DPP, ka kuchipani cha MCP. Fundo zimene amatina wazisogolera twazipaniwo.
ma campaigners, director of campaign kapena ifeyo amene timapanga ma campaign azipanga zosiyana-siyana timatenga fundo zimene zakumapita nazo kwa anthu kumamisi anthu amatipasa feedback yabwino kwa basi koma we could not reach back to our leaders. Ma leaders athu wawa kwafika nthawi ya campaign timalephera. You talk to the secretary general, sometimes ukapeleka vuto naso amayankhula amene amayankhulira, director of campaign naso amayankhula amene amayankhulira, aliyense wa udindo kuchipani. I'm not saying UTM campaign, my secretary general onse kuchipani zonsezi, because this is a general consensus of the feedback that we're getting out of this visankho. Anthu timapasira uthenga wabwino uja kuti avotere candidate wathu akutiuzanso panopa kuti ayi comrade Wala, tell the nation campaign imene ikupangira kumalawi kunoko sinafikepo. We don't give feedback tikatenga uthenga wa Sogolatu azipani kupita nawo kumamisi. Anthu akumuza chakatiuza kuti chauza Sogolatu choti achite sitimapanga zimene zonso. Ndi pamene maona tavutika kwambiri panopa kumalawi kunoko. Ineyo mene ndikuyankhula papa, I don't see wina wake kumalawi apita Mutharika kuti awina zisankho genuinely kuti anthu akumuzi avota kutoka pa mtima pawo. They were not only disparate. They had no any other choice. Sana onezo za fundo because zimene anthu akumuzi amafuna feedback ya anthu akumuzi Sogolatu amene amapanga campaign wa tinalephera kuti kafikire. So panopa ena ngati akudanda kuti chipani chaluza, Achakwera aluza, Daso Kabambe waluza, Joyce Banda waluza, ndena hotela ambiri asogole 17 osaja amapikisana. It's because feedback ya Malawi tikatenga mauthenga asogole amene amapanga nawo pa campaign kupita nawo kumamizi. To reach back, to take the message from the people kumamizi timalephera. You remember very well, comrades, when I've been saying this mukasata mina maaudio anga ambiri amene akhanunena. Anthu ama district ambiri amatiyitana. Comrade Wala, tabwerani kuno kuchitipa. Comrade Wala, tabwerani kuno kunchinji. Tabwerani kuno ku Nchisi. Tabwerani kuno ku Lake Show. Uthenga amene mukamba Malawi tikumva bwino kwambiri. Koma bwerani anthu akumuzi muzalongosolera. Chifukwa kuchipani sakupezeka madera amenewo. Timazoona zimene zicha. And it's not only in UTM, koma in all the parties. Feedback ya anthu omwe afuna tipase vote Sogolatu sitinapase bwino. That's why ena Sogolatu alephera pa zisankho zimene zizi. Chifukwa chake anthu ena anasintha maganizo kuti ife tauza Wala kuti akauza Sogolatu chipani chawo nkhani iyi koma sakupereka feedback kwa president wa chipani candidate. So ineyo zisankho izizi ngakhale ende APM azatha DPP za celebrating koma kwa ine ndikuona ngati sankho sitinasankhe kumalawi kuno msogolera. This is just a routine type of election. Kumangoti every 5 years tena usintha msogolera wa ziko. But in real sense kati tione pafundo ya democracy. Because democracy we talk about development and transformation. Pakaganizidwe komanso popanga zinthu mziko. Under collective effort. Panopa zisankho zizi ngakhale apita Mutharika wina. Angowina because people, they were just in dilemma. They had no any other option. Koma fundo zabwino zimene zimadindidwa zinali Daso Kabambe. Koma to reach out or to go back to Kabambe or to go back to Chakwera, to go back to kupita wa Mutharika, tikauza kuti anthu kumamizi uthenga mwatumiza tanyamula uja mwatiuza tikauza Malawi. Tauza koma Malawi akuti asana vote amafuna apapa. Timaitanidwatu. Going to places. Tikauze fundo za Sogolatu. Chifukwa kuchipani anali busy. Zipani zambiri anthu amakhala busy. And the other thing is kumalawi kunoko tikamapita kuma convention. Kusankha kwa anthu mena masankhira izi zomapangana bribe chani. Ma convention athu timasankha the weakest people in thinking. They're not active. Koma ndi mwayo kuti mwina ndi ndalama. Sesa Malawi tikapita kuma convention tizikasankha anthu mumipando omwe akuziwa chomwe akuchita. Otherwise panopa mkati mone ntchito ya ma convention athu zipani zonse kumalawi kuno zinapita convention. Mukati mone si onse amene anasankhidwa convention amathamanga pa ground apapo. Ena amawukhala maina basi director of elections. And it's quite unfortunate muzipani zinazi
even a director of election walephera chisankho cha uphungu kapena cha ukhansala. Even chairman wa ku region walephera mpando wa UMP kapena wa ukhansala. Meaning that mukamasankhana kuzipani kwa maudindo, please Amalawi, let's make our democracy strong. Tiziyambira kuchipani kuja convention sankhani anthu omwe akhoza kuthandizani kuchipani. Osamango sankha ngoti uyu wakuti look what is happening. We can't be so happy kuti APM wabweranso kuboma panopa kumana kuti azinzisintha. Never, nothing will change. You can see the celebration many DPP are going to celebrate. They're not telling us what they're going to do. They're only celebrating carelessly. Koma mtoto ndima udindo chipani. Muntu wakandichi ndi udindo chipani, wena ukawa discipline. You have to have discipline. Koma you have to be reasonable. What is meant to pangas? How are people going to look at me next time? So we have got, this is the election in many, it's an accidental election. Bringing back APM into government. It's because zimenda nenapa isi. Fundo zabwino zimena sogala tamatuza kapena mozantu ndwamala. Timazitenga fundo zimena mapelalazo kwa anthu. Koma ifeyo kuti peleke feedback yomwe anthu amatuza kuti apeleke mavoto oyenera kwa zisogula amene amati tumacha amene timapanga campaign tinabe kuthekera. So comrades panopa tentingokhala, it's just a relief election. Election imene iyi situ yamandi election yotingana yoti yapa mwamba ayi. Tango chosa pachagwera kuika hapa APM. But in real sense, we have not done much with our democracy. We are too weak with our democracy. We are too weak democratically at a party level. Beginning at a party level. Chonde Malawi tikamapita kuma convention. Tenti sanki anthu oyenerera. See what is happening. Even the MCP, they have lost the elections. They are failing to come up out openly. Zisankho sizikuenda bwino. Taluza akulephera kuvomera. These are the things that means kuchipaniko mumasankha anthu okula mtima kwaika maudindo. It's a plain truth here kuti DPP is winning. Ngakhale kuwina kwawo ineyo I'm not taking it so serious. Ndimene fundo zoenda tenapo. DPP now is winning. MCP they're struggling. Alephera and MCP akakauti anasankha anthu anzeru ku convention kwawo. Kapena anaika anthu anzeru maudindo mawo. They could have sat down and come with a statement, a preliminary statement. Akula kona kazisankho chipani taluza. And give facts why they failed. Koma out of kakamira tiwina. How are you going to win kati anamara mauza fundo zeni? MCP has lost the election kusamva. Komaso analindi ya buruto ambiri mu executive yawo. That's why they failed to implement some of the things that were promising Malawians. So there's no way tinganoti kumalawi kunoko chipani chinde chiliko bwino ayi umaukhala chabe mwayi chabe kuti wina ali ndi mavoti ambiri wawina chisankho. But otherwise in true sense nothing that has happened with these elections. Palibe chimene chayenda apo kuti chisankho chayenda bwino tasankha anthu oyenera ayi zimene nena apa kuti APM ngati wawina fundo zimene wauza Malawi mtundu wa Malawi ndizitizo. Nanga mafuta amene tinawo at hand apanga bwanji. Chimodzi MCP is not coming out clear why it has failed to govern this country 5 years in office. So that fundo zipazima wina zisankho fundo zenzeni palibe. This is what I'm trying to say. For UTM, it's only the message that we carried for Daiso Kabambe kupinana kwa anthu akumamizi. Feedback ya anthu akumamizi achi akabambe sitinauza. Chipani wa maudindo. So nauza akabambe what people wanted in the villages. That's why people went astray. Anthu amafuna materials. Anthu amafuna ifeyo timapanga campaign. Tikakumane nawo anthu aja. But we had no time. Akuchipani ena amaudindo. Sana trole tipite pa ground tikathamangi nafe. Chone amapanga campaign. Anthu amapeleka vote akamona munthu amene akupanga campaign msogoloja. Akamabwera kufupi ndiwo. Chimozi president amafika kufupi ndi anthu aja. Koma nthawi zambiri president amakhala busy. Anthu amene tupanga campaign ife ndi amene timakhala kufupi ndi anthu. Koma when we give a feedback to the party, mona chipani, anthu amene amakhala maudindo chipani, they are resistant. I'm saying this out of experience. Madera ambiri amene anthu ena alephera ku MP, ka kuchipani kwa UTM, ka ku MCP, kapena ku DPP. Fundo yake ndi omweyi. Feedback. Fundo akamadinda, anthu ajanausa amafunanso kuti anthu aja apange china chake, apange ku improve. Aliyense munthu wopereka vote amachita wish. Amafuna onesezo kuti munthu amene tikampasa vote
zimene ndauza aja akutuza za ubwino wawo a president awo akamva. That's when people give what. So muzipani muli anthu ambiri osamva chifukwa kuma convention azipani mumasankha anthu omwe ali wiki. Comrades, ganizani fundo imeneyi, koma anzathu amene akuluza MCP awa chonde khalani pansi. Zisankho simuwina MCP omukapanga chotani, you never win these zisankho vimene vivi. Tinaona kale DPP is winning. A DPP mmene mwawinanso nanunso kwanuko kuli anthu ena opanda discipline. For example, director of youth one Norman Chisale, discipline mulibe, kubwebweta munthu amakhala pafundi president wake ndi waulemu. Chisale kakhalidwe kuti kokula mtima kumakhala ngati kuti anali msilikali kanali ndani, achepese kumayankhula zinthu zabwekabweka. We want fundo. Mwawina mwangozi chisankhochi kopanda kwauza malayi fundo zenizeni. Achisale ayena kukhala chete. He has to have discipline. Ngati anapitadi ku military, mmene ndimazala military neyo, military sciences. Munthu oti ndi msilikali wankhondo anapita ku training ya military, komanso bodyguard wa president, ayena kukhala ndi discipline. Komanso wa udindo director of youth, ayena kukhala ndi discipline. Inde mwawina chisankho bwinobwino, inde mmavutika mmene MCP ili bomba, but you have to maintain that military discipline. Osati mango bwebweta umangu ndi apa kumalemba izindizi pa Facebook. Ayi, learn kumaphunzira. Ukakhala msilikali suli kapena umakhala msilikali woziwa wekhayi. There are a lot of good soldiers here in Malawi. A lot of guys who did military kumalawi kuno ndi kumaiko akunja, but they're very much discipline. Koma ku DPP uku chonde director of youth wa DPP, komanso bodyguard wa Mthalika, komanso amene wawina panopa Chisale uje member of parliament ku Nchewu Norman Chisale, chonde akhale discipline. Josefe tuti maziwa za military, ambiri afiti maziwa military better than mina akula na nkhondo asilikali Malamu. Some of the people in Malawi, they're well trained kumaiko akunja. Kwa mwete bwera kuno kuti ndi discipline. Nsilikali amakhala discipline. Nsilikali akakhala pamalo pasona kuti apapa ni silikali anapita anakhuza maphunziro ankhondo. Kwa mose alizomango bwebweta. Mwakuti ayi. Boma limayendera malamulo. Malamulo akowo azione unaphuza iwenso ku skulu. Nthawi zinanso anthu amene amakonda bwebweta. Makamaka amene anali ku ntchito ya usilikali. Sorry to say like this today, Malawi. So na Malawi mango hope. Amene analephera usilikali, ndi amene amapanga misbehave. They join politics and show their bad characters. Kwa munthu amene acha qualify kuti anaphuza usilikali uyuyu. Bwino amakhala discipline. Samavuta. For example, General Nundwe, well trained soldier. He does not talk rubbish. Kwa mona somebody anali junior kwa Nundwe, ali ndi mwayo okha kufumi ndi ma politician kapena is interested with politicians or the president of the day. Matamake tukumu. Well trained soldiers don't make noise. Chimozi huku MCP. Running mate wa MCP chonde as can discipline. Running mate wa MCP as can discipline. When you are running mate for a president chonde which can discipline. Kaundi zeru, kaundi drama, you know how to make millions. That does not matter. People they look at kalidwe di chuma. So DPP with the head of youth. Uku ku MCP running mate wa MCP vitumbiko mumba. Discipline please. Uku ku utemu vuto lilipo ndilimozi. Amene namba chipani cha utemu yena ali maudino. Nganga. Chipani ngakhale wakhalisamo mu chipani muja. Chipani mutu ngakhalisamo chizipanga bear ma fruits. Oza ngoti ndi udindo ku chipani ku utemu ndi udindo. Koma come to the ground you don't perform. Ndo udindo kuchita konja. Ngamene masokoneza sogura zipani. Tinda sogura bwino ambiri kumalawi kuno oti akuza kulamula bwino dziko lathu. For example, Desu Kabambe. Koma ngati committee ya chipani ili wiki zimene mwaona hapa. Comrades, good evening.